Lxir a ccix. Ad tbegg akk sin ddurt-agi. Bon. Acu lpirmi i d-truḥeḍ ad tesɛeddiḍ? Lpirmi n tkeṛṛust. Ana lpirmi n traktur. Mais acu la catégorie lpirmi i d-truḥeḍ ad tesɛeddiḍ? La catégorie, lpirmi n la bâche. Ayo! Ccix. Bon, amek i qqaren? 990 Sifax. Ah, ana iska ǧebbar day. Abrid-agi ad d-nɛedda les panneaux. Acu wagi? Tsiḥeḍ, tsiḥeḍ, ad k-ṭṭfeɣ l'avion. Maɛlic. Acu wagi? Non. Tsiḥeḍ, tsiḥeḍ, ddmeɣ ttejra. Ad d-imɣ azegḍuf. I wagi d acu-t? Azeggaɣ. Qad xerb lebḥer. Yeɛni kfeɣ si. Abrid-agi iman-is ar xir. Akka ad ɛelqeɣ takebbuṭ-iw. Akka! Acu teɛni wagi? Anɛam kečč am nekk, wellah ma ẓriɣ. Yeɛni kfeɣ syagi. Ayen, ayen, ayen. Acu a ccix? Ma tṣubbeḍ? Nniɣ-ak ṣubb. Isem-xlen wigi. Un autre candidat. Aḥṭar kečč démarrer. Tugi ad tḥaci. Tecɛi ara. Rnu ṣubb. Rnu ṣubb, rnu ṣubb. Acu? Rnu ṣubb. Ma ḥeqqer kečči? Tesneɣ takeṛṛust n bih ma tecɛel. Ah, ccix. Allo. Tecɛi a ccix? Ah, tecɛi. Démarrer. Démarrer. Ulac démarrer. En panne a ccix. Ṣubb. Ṣubb frein. Rju a ccix, ad nehder, ad nettemmeslay. Chaque fois d kečči ay yesɛeddayen, qerba jamais ad teddiḍ-iyi-d akka i lebɣi. La tura. Axac. Fhem iman-ik, ad fehmeɣ iman-iw. Axa kerneɣ tigi. Kulci mebruk. Atan lpirmi-inek. Kulci mebruk. Ṣaḥḥit a ccix. Ǧǧiɣ-k di lehna, ih. Awi, ass-agi ad s-nsker a xali. Atan iǧadarmi, ha? Aqcic n poste. Mus, d acu i yeḥwaǧ akka? Asenturt-ik? Attan a ccix. Texdimeḍ ara? Ala, ma ẓriɣ ad ken-id-afeɣ dagi. Ani wass-agi ak-d-fkeɣ numéro, kra tmubaṛ i k-d-nsiwel. Yerbeḥ. Kwaḍ-ik. Anda kwa? Sama xemna procès. Amelyun. Aprocès, amelyun. Di permis-agi ad txellṣeḍ à récupérer. D'accord, chef. Amelyun. Tagi ma qqaren ṣṣedma kbira. Ma teɛǧeb-awen la vidéo, partagez-tt.